www.agiras.net.es, el portal de Girón. La ley aprobada en el Senado de la Cámara de la República de Colombia, cuyo presidente del Senado fue José María del Real, presidente del gobierno de la República Colombiana de la Gran Colombia, que fue Simón Bolívar, quien en su nombre, Francisco de Paula Santander, firmará ese decreto del 25 de junio de 1824, crearse el Cantón Girón. Prueba de ello, la Asamblea Nacional nos certificó con sus documentos de que esto no es un cuento, sino es una historia real. Por el uso de las responsabilidades personales y a conciencia y amor propio, Girón asumí este reto de poner en ese orden del día, de retomar esta iniciativa histórica que el pueblo ya lo venía llevando en sus entrañas, en su corazón, en su sangre, el de retomar esta primera fecha de cantonización original de nuestra tierra. Por eso, estas decisiones finalmente luego no se las toma solos, y quiero ser agradecido profundamente. Mi agradecimiento a ustedes hoy, amigos invitados, a ser partícipe de este reconocimiento, de este volver a las fuentes de un Girón que recupera sobre los 70 y más años de historia. Por eso y por mucho más de lo que podemos atestiguar hoy con nuestro aporte cívico humilde ante la grandeza de nuestra tierra, hacer justicia, de verdad, hacer justicia con nuestra primera cantonización y ponerle a Girón en el puesto histórico del Ecuador, de América Latina y de la Gran Colombia, para recuperar, como ya se manifestó, y celebrar los 193 años de vida cantonal, de vida política. Que esta fecha histórica que la recuperamos con la responsabilidad, con el amor, que esta fecha histórica que le pone a Girón en ser uno de los cantones más antiguos del país, junto a otros de la Gran Colombia, nos anime a amar nuestra historia, amar nuestra gente, amar nuestro presente, amar nuestro futuro, pero desde una entrañable acción de amor y lealtad profunda para quererla y aportar. Por eso, en este junio del 2017, cumplamos con amor, con alegría, con altivez, estos 193 años de vida política. ¡Viva Girón! ¡Viva su historia! ¡Viva!